uang abang disayang, kadada uang abang ditandang, ya nang kaka ini nih. Baya ada duit, handak kopi kah pian? Wah, handak napa pian? Baju hanyar. Pasar amas 10 gram nukarakan nang kalu. Tahan takana macet. Lumbuk tinggalam, banih lumung sudah. Di situ membuktiakan setia kada. Bini kita tuh diuji nang bujur setia dalam keadaan susah. Amun duit banyak, jablay gin sayang, percaya aja pian. Ada senang bini dalam rumah, bujuran. Ha, kak ja malihat bulu matanya kada suah. Bini nang semalam ja muha, duit banyak di kantung. Amun kada sing duitan, oh mah ini lah atawa muha gin kusut. Maka kita di pina mobil jua bari tanda jua lah. Munnya kada baduit tu pina lambat ka pasar tu balimbah bingung jua. Munnya ada duit tu wah tuku tu nur nur naik. Biar kada ada baduit tu asa barat, asa kada wani naik, nicis sabagana. Jadi Allah Ta'ala itu bagawi kada bahajat apa-apa dan kada bahajat siapa-siapa. Bila sidin handak jadi, bila sidin handak manyigarakan, biarkan baubat. Cuma kanapa jadi baubat? Disuruh oleh Allah. Kita manggawi suruhan Allah, dibari oleh Allah Ta'ala pahala yang ngarannya ibadah. Jadi kita baubat ibadah, kita makan ibadah. Tadi ingat sudah, disuruh Tuhan pang. Kita gawi ai, kanyang, bagawi suruh Tuhan, handak sugih lah, kada. Nya sugih ambil, nya kada sugih kada apa-apa ai. Karena disuruh Tuhan. Kita misalnya lah, musim kena lumbuk, batanam lumbuk. Ujar kita batanam lumbuk ni disuruh Tuhan. Handak babuat baik lawan anak bini, munnya bapakulih, nya kada-kada. Kita batanam, dabau, banjir. Latupan sakampungan, kaurang-urangnya latup. Maka lumbuk ni bila latup, kita malah asa latup kapala diumpat, nyanyuk, disamput sudah ja, misal. Tapi sudah bapasang niat tadi kalo, untuk babuat kebaikan manapakai anak bini, sudah mamutik. Walaupun barangnya kada mamutik, diberi Tuhan pahala sudah. Maasi disuruh Tuhan, baniat tu pulang gasan baibadah. Amun taputik, mau dubul sama sakali, taputik lumbuknya, maka baniat sudah buat baik lawan bini nih, tukarakan bini mukana, baju, beuh. Nah, babini sayang tu pang lawan laki, weh, ini akhlak para wali-wali Allah. Ada nang mamakai di kampung kaini, jangan dihulu-hulu urang nang kaini. Dan inya kan bapadah, eh, aku duakan ikam saban malam, itu kada SD ngarannya. Kalu pang, wah, ini aku manduakan ikam, kada usah, badanai ja. Itu akhlak urang-urang wali. Ini amalan nang paling disukai Rasulullah. Kanapa? Menduakan umatnya supaya jangan ada masuk neraka. Jadi jangan tapi tahu ai inya, takuni ja lah pian lah. Urang pamainan tu kada boleh tahu inya. Cuma jadinya aku kada kawa manahani, mau diremi. Takuni tahu, pokoknya senang kajahatan tu pasti kita tahu. Kada usah ngalih-ngalih kada satuan guru lah. Hati kita ini bapandir deh. Misal kita, misalnya lah, misalnya mamasang lukah. Masang lukah, betatai lawan kawan nih. Dilihati lukah kawan ni pina bagantar. Ih, lukah saurang kada kana, tarang banyu. Di kawan nah basah lukah. Lihati, kawan kadada jua jar. Napa jadi hati? Ampun inya jar. Hati kita mamadahakan lain ampun surang. Coba kita ni takarasi, wah jibis betarus ha. Urang kadada jua he. Nah, basumpal tu kita bahuruk sumpal andak basah. Ih, ya nang kawan. Dia ni tatukui bakas. Ih, kawan mah pina cair banar. Ada tahu manumpang ke sebelah pesawat. Artinya tuh, hati kita, hati kita nih bersih, hati kita nih. Ayo ja biarlah kita tuh handak jemput di urang, pasti badahulu inya. Nangapa kah? Ampun urangnya. Coba kita ini makarasi nang ujar hati kita karasi. Pokoknya samunyanya tuh hati sudah. Makanya di urang bahari itu hati kada kawa didustai. اللهم صل على محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. العلي العظيم العزيز العظيم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Lalu kita mengaji dapat ilmu, ilmu itu kebaikan Allah, bukan kebaikan kita. Nah, cocok sudah. Kada nang marasa saurang tu beilmu, tapalampang pulang kena lawan sifat 20. Kita kawa sembahyang, kawa baudu, kawa basadakah, kena labihan duit, kawa bababari, itu kebaikan Allah. Bila sudah yakin memandang itu kebaikan Allah, napa lagi dikuya-kuya? Lain kebaikan saurang, kada usah sangit, kaum kada mau makan di masigit. Bawakaf di masigit 20.000, tatinggal pengumuman kaum manggarunum. Nah, apa jar kaum jua maninggal ngaran di aku, 20.000 aku bawakaf jar. Talingkau. Sangit misalnya, belum mengerti lagi. Nang kita berbuat baik itu lain kebaikan kita, itu kebaikan Allah. Kenapa jadi kebaikan Allah? Memang nang ada di awak kita ini kebaikan Allah barataan. Kadada kebaikan kita. Nang apapun kita gawi nang kebaikan itu, kadada sedikit-dikit menunjuk bahwa diri kita ini baik. Kenapa yo? Karena mun sembahyang, siapa menulungi? Allah Ta'ala. Berarti Allah Ta'ala nang baik. Kita kawa melihat ditulungi Tuhan. Kawa melihat mata kita ini. Tuhan dari melihatakan. Lalu mata kita ngarannya rahmat. Talinga kita ngarannya rahmat. Hidung kita ngarannya rahmat. Nasi kita, muntung kita. Lalu semunyaannya dari nasi, muntung, rahmat bertemu rahmat. Kebaikan bertemu kebaikan Allah. Lalu seluruh alam semesta ini adalah kebaikan Allah. Wa ma bikum bi ni'matin faminallah. Apapun yang ada nikmat dan kebaikan di awak ikam seberataan itu adalah kebaikan Allah. Hah? Jadi cucuk ngarannya. Jadi mun kita sudah mengaji sifat 20, bermula paham, mengerti Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya, apapun ulahannya, hargai ulahannya. Jangan kaya iblis. Aku pinandu jar Tuhan, kada usah, ujar iblis, kada usah aku maksud Nabi Adam gin, lawan pian gin Tuhan ai. Kada. Ana menyuruh ni aku jar Allah Ta'ala. Sama pian. Bejalan di tatian. Tapalicuk. Maka imbah mengaji sifat 20 ni, nang manyambuhakan ni Allah Ta'ala. Maka paurutan di higa rumah. Aku ka paurutan sirik saku jar. Nah, kada. Maka kita manyambuhakan Allah Ta'ala. Bujur. Tukang urut kada terlibat sedikit-dikit. Karasi nang manyambuhakan Allah, tapalicuk ni. Kada usah tukang urut, bujur. Cuma sualah batamu Allah Ta'ala nya ikam. Pulang. Nang mawarasakan Allah Ta'ala ja, sualah batamuan. Atau alamatnya di mana nyaman baurut. Amunnya pian ada nang kaya itu, umpat jua kita. Ai kada ngalih mencari paurutan, mencari Tuhan langsung. Mati mencari. Lalu datangi paurutan. Nar ujar Allah Ta'ala, mun ikam mandatangi tukang urut, sudah sama mandatangi aku. Kita mengerti sudah. Nang manyambuhakan Allah Ta'ala, di mana pintangan sambuhan tasalihur ini, mun kada di tukang urut? Jangan salah lawang. Amun pian tasalihu, dibawa ka tukang bingkil sapida, catuknya lawan pukul. Lain lurungnya di situ, lain. Cari tukang urut. Setelah kita ke tukang urut, baurut kita barii duit, tarima kasih. Nah, itu pas. Lalu urang nang makrifat mengerti lawan sifat 20, gerak-gerik tukang urut itu hatinya melihat Allah Ta'ala menggerakkan. Walaupun mata di luarnya melihat sidin nang bergerak. Hatinya nih nah, umnya baikannya Allah Ta'ala, kawa maurutiakan. Cuma tukang urut itu lain Allah Ta'ala. Atau tu Allah Ta'ala balukup tukang urut lain jua. Cuma kisah Allah Ta'ala tu nampak di tukang urut. Banyak para ulama tu mencontohakan. Kita ka tukang urut tu laksana kita melihat matahari di dalam imbir. Matahari di dalam imbir adalah mengisahkan matahari nang di atas. Apakah matahari nang di atas balukup di imbir? Usang imbir. Apakah di imbah ni iya matahari nang di atas atau nang ini iya matahari lain? Atau balukup di situ lain jua. Hahar ha banyu. Tapi nini nyata mengisahkan nang di sana. Matahari nang di atas. Urang nang sudah makrifat melihat tukang urut, inya melihat kisah Allah. Hatinya tu tajam melihat kisah Allah. Cuma bukan kada menghargai tukang urut, luput pulang makrifatnya. Misalnya baurut waras, terima kasih Allah Ta'ala jar. Nyuruh turut, nah, tukang urut bungulnya, aku tapaluh muha ni maurutakan. Eh, tukang urut, apa, apa, nah? Kada pian ja la haula wala quwata jua, nang menyembuhkannya Allah Ta'ala kada pian. Muha. Nah, bila kaya ini, napa jar Tuhan? Lam yasyukurillaha, man lam yasyukurin nasa, lam yasyukurillah. Siapa kada berterima kasih lawan manusia, itu jar Tuhan kada berterima kasih lawan dia kok. Artinya napa? Ini kada menghargai ulahanku ikam jar Tuhan. Bahimat tarima kasih. Atur tarima kasih, bari duit. Itu nang pas urang makrifat. Kaya itu urang makrifat kada nang tukang urut inya, kada beri bakas jua. Allah Ta'ala jua. Kada dihiran tukang urut, tukang sini nurun batu. Napa jar nukun batu? Tuhan sini menukun dia kan. Harau biasa, tabulik, tabulik, hijau. Artinya napa? Itulah urang makrifat. Jangan nang, bah, Allah Ta'ala jua jar. Ih. Mau baurut sudah bagus sudah nih, sakalinya kada mahargai. Nah, kada mahargai lawan tukang urut berarti sama kada mahargai Allah Ta'ala. Kenapa? Tukang urut ulah Allah Ta'ala. Pian lah, pian, pian contoh ya Allah, supaya mudahakan paham. Pian baulah jukung, baulah jukung. Ada urang malihat, baulah jukung napa? Pina sambung piru. Udah bagus. Kaya nang jukung dihentak, tiwadak dihentak. Ujar. Mendangar tukangnya napa? Aya. Padahal mau ada ulahannya, sangit nang ampunnya. Ayo, coba. Artinya napa? Memudahkan paham. Kita kada menghargai ulahan Allah Ta'ala, berarti Allah Ta'ala marah lawan kita. Hargai, hargai tukang urut, hargai ubat, hargai lading, hargai isi betetatak, diasah lading, dibagusakan, disimpani, jangan dimainakan. Itu menghargai ngarannya, menghargai ulahan Allah. Hah, jangan tauhid pina ajung. Ini hati-hati kita. Aneh. Nih, tuh tauhid nih kalau pina kaya iblis tadi, sana aja jadi iblis aku sujud lawan Nabi Adam. Di sana bawa parantara, beda lawan pian, di sana bawa parantara. Urang kada memakai parantara atau kada memakai sabab, itu tauhid iblis ngarannya. Nah, jadi mun garing baubat, baubat itu urang makrifat. Di situ kita melihat Allah Ta'ala menyembuhkan, walaupun Allah Ta'ala menyembuhkan tidak tergantung ubat. Nah, kita misalnya handak mencari anak, kawin dahulu. Walaupun Allah Ta'ala mengulahkan anak tuh kada tergantung kita kawin pang. Bisa aja kawin kada jadi anak, bisa. Nah, bisa aja kada sih kawin, anu, guru dulu mana yang kada kawin. Soalnya diberi urang anak. Nah, baanak jua cuma anak angkat barang ai. Anak angkat kah, anak angkat kah barang ai. Pokoknya bisi anak jua. Artinya tuh. Nah, jadi kita bermula sudah paham, nah, bermula begamat memahami Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya. Dalilnya Allah Ta'ala laganiyun anil alamin. Allah Ta'ala tuh kaya. Arti kaya Allah Ta'ala, sabarataan makhluk tu bahajat lawan Tuhan. Mun kada kaya, siapa diulah Tuhan? Seluruh alam semesta ini diberi makan Tuhan kada pernah bakakurangan. Mulai manusianya, mulai hewan binatangnya, mulai tumbuhannya, nang apa haja ada. Bila keluar di sini ada makanannya. Sampai cacing aja ada makanannya, nyamuk ada makanannya. Pokoknya bila diulah di sini ada makanannya. Hah? Siapa sugih? Menyugihi. Makanya kita nih mun di ulama tasawuf itu mengaji tasawuf tuh, mun handak sugih kada di pakuburannya kita. Bagawi ini jaku supaya sugih kada di pakuburannya. Kada mau jadi nomor satu sugih, ayo ja. Sugih di Pengambang ka Nagara, gugur tungkol. Sugih di Nagara ka Kandangan, parai pulang. Sugih di Kandangan ka Banjar, kalah pulang. Seluruh dunia ini nomor satu lawan Tuhan pulang. Nah, Jadi itu mimpi aja, handak penyugihnya. Kalau ai bausaha supaya penyugihnya, kadada, itu hayalan semata dan kada pernah terbukti. Itu urang-urang tasawuf. Jadi mengaji begawi ini seadanya. Munnya ada bapakulih iya, munnya kada balum Tuhan manjulung. Sampai kita berdoa, berdoa saban malam. Sugih kada sing datangan, amalan sugih dibaca, salawat 1000 kali semalaman, badagang langkap dagangan. Pokoknya mulai masin memasin, elektronik, lampu sebagainya, ganal miliaran dagangan, tapi pina kada mau sugih jua. Syaratnya cukup. Apa ujar urang batauhid? Tasarah sidin ai. Kan nyaman. Amun urang mangaji sifat 20 tu tatanang sadikit, baduit tanang, kada baduit tanang jua. Nang kita nang singgang ni baya baduit, himung, kalakak-kalakak tatawa, dabau gusang, gila. Napa? Gila, rumah gusang, duit gusang, amas hilang. Kanapa itu yo? Karena kita belum belajar, belum belajar memahami. Mun sudah paham, insya Allah pian kasakitan di dunia ini kada seberapa sakit jua pinanya. Sasusah-susah kita di dunia ni lah, kawa haja guring batatai dua laki bini, kawa haja baurutan, urat makuran lah, kawa haja bahaharan kaitu nah, bajajapai lintuhut barang. Cuba susah di naraka, siapa wan hangit? Jangan mikirakan bini, sini sakit ja, masih haja kawa baruku, kupi nah. Artinya sakit-sakit di sini kada bujur sakit. Saapa garang susahnya di dunia ni? Paling saumuran jua susah, paling banyak 100 tahun. Matian ni kita ni nah. Paling lawas kira-kira saku. Ada nang 5 tahun lagi, dan 20. Menunggu hari mana lagi? Ai mun sudah bacucu di marina, ya kalau marina malam gin banu, bila bangun subuh tu asa landang umur. Bila handak guring tu asa handap, hidup jua kah isuk. Bujur. Ai, nah, balum tu nah takuni nang tuha-tuha nih. Mun kita nang anu balum lagi. Parut sakit, kapala ngalu, anak jauh. Takuni bini, bini baaritan jua. Sama badadua lingkungan. Kada bahadap lagi, kai lawan nini, nang kai apa kabucu kalambu, nang bini apa kabucu kalambu, nang basambuk burit wara. Sudah tuha tu nang parah lah. Mati ni kaya apa nini? Itu aja lagi diingatakan, mun sugih dia lagi. Tapi beruntunglah urang-urang nang sudah di ujung umur, nang sudah tuha, ingat lawan mati, mau sadar. Jangan dikanang lagi masa liwat tu. Nang bandal, mambala, sambahyang kada, jangan ingat lagi. Nang kadapannya aja. Mengatakan gitu harus tanyuk kena. Pokok nang dihadapi ni aja nah. Kaya apa supaya mati selamat. Kita mun kada mangaji sifat 20 ni kira-kira lah digoda oleh iblis bisa game jua. Makanya semalam ya Allah handak mati nah. Maka kita kada tahu lagi nih babaris di higa datang mama abah. Maka mama abah kita ini sudah mati. Pas nak, kah handak mati nak, aku madahkan nak kai lawan ikam, ada iblisnya nih. Heh, ni nang taganal ini kelasnya, mun kada belajar kada batahan ini. Nak lah, abah sudah mati, ini mama ikam sudah mati jua ini. Sudah melalui mati, ikam balum lagi nih, hungak nah, maka ijalnya parak dah. Nabi Muhammad tu lain nabi jadinya. Allah Ta'ala tu lain Tuhan kita. Aku ni tadahulu mati. Ayo. Mun kada belajar sifat 20 mandagui. Sangit haja iblis ni mendangar ni. Muha iblis patikaman dipadahakannya. Ayo. Bujur, amunnya kada belajar kita hunga-hunga, maka betakun kada kawa. Talinga mendangar cuma kada kawa bapandir lagi. Penghujung sudah nah. Nah, parak dah malakal maut. Datang iblis, iblis ni kan urang mencari kawan supaya sama sasat. Nah, datang kaya abah mama. Kita nih, uji kita abah mama. Kaya apa, Bah? Oh, heh, salah sakalinya aku. Napa? Taihakan, bujur lah, mun kada belajar sifat 20. Mun kaya itu bairingi pian sama ai, nya. Handak salamat, padahal Nabi Muhammad lain nabi, Allah Ta'ala lain. Handak salamat ikam nak ai, nya. Ayo. Aku ni maras lawan ikam ni, nya. Wah, iblis ni raja dari dulu, eh. Heh. Amun kada belajar, harau talimbah. Di saat maiihakan, dabau Ijrail mencabut. Langsung parai wara. Nah, ini nang kita khawatirakan nih, makanya setiap guru-guru di kampung-kampung tuh, mun ada belajar sifat 20, belajar. Ayo seminggu sekali kah. Kadi, kalau pina di penghujung umur kita isa napa? Kita misalnya lah di sini nah, kada sugih jua, mudahan jangan tadua kali badan susah. Di sini susah, baya ka akhirat naraka pulang mahadang. Pabila sugihnya, piasat sapanjangan ini, iya nang jurang jalan bertabur duri, ya kaini nih. Piasat balingkang takuciak, ditarusakan piasat. Duri betarus. Di sini sudah kada tapi kaya urang. Kada selamat lah pulang mati. Ya Allah, kasihannya. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita nang sidin di masa hidup sidin, sidin sumbahyang kada nang samalaman, sujud manduakan umat Nabi, umat kita-kita ngini supaya selamat, supaya di akhirat masuk surga barataan. Para tutuan guru, para kiai-kiai, penceramah, visi dan misi yang paling disukai oleh Nabi Muhammad, ajaklah seluruh umat Nabi Muhammad masuk surga, minimal didoakan tengah malam. Macam-macam ai di kampung nih ya kalo, nang mabuk ada, nang raja judi ada, nang raja pamainan ada. Itu sudah mulai bahari, musti kuyuk ai lagi. Eh, pamainan haram, dusa janya aku tahu ai. Mabuk haram, tahu janya aku. Kita ada paunya salah. Napa? Handak ditagur, kalau pina sandal dipakuinya, jukung larutakannya. Urang nang arif billah, nang hatinya bersih, dia santai. Mun dipadahi kada masih jua, coba jangan kasar. Mun kawa ampih, mun kawa ampih abahnya ai, jar bini. Diganang cucu barayam sudah. Masih haja maramal buntut, misalnya, misalnya. Inggih ja. Ampih. Nah, urang-urang nang guru-guru tangah malam bangun. Napa digawi sidin? Manduakan, "Ampuni ya Allah ya Rabbi, umat pian nang di kampung nang maksiat marajalila, ampuni, ampuni inya, masukakan gulungan nang baik." Padahal urang tadi kada tahu. Ini akhlak para wali-wali Allah. Ada nang mamakai di kampung kaini, jangan dihulu-hulu urang nang kaini. Dan inya kada bapadah, "Eh, aku duakan ikam saban malam," itu kada SD ngarannya. Kalau pang, "Wah, ini aku manduakan ikam," kada usah, badanai aja. Itu akhlak urang-urang wali. Ini amalan nang paling disukai Rasulullah. Kanapa? Menduakan umatnya supaya jangan ada masuk neraka. Ya, jadi jangan tapi tahu ai inya, takuni ja lah pian lah. Urang pamainan tu kada boleh tahu inya. Cuma janya aku kada kawa manahani. Mau diremi. Takuni tahu, pokoknya nang kajahatan tu pasti kita tahu. Kada usah ngalih-ngalih kada satuan guru lah. Hati kita itu bapandir deh. Misal kita, misalnya lah, misalnya mamasang lukah. Masang lukah, betatai lawan kawan nih. Dilihati lukah kawan ni pina bagantar. Ih, lukah saurang kada kana, tarang banyu. Di kawan nah basah lukah. Lihati, kawan kadada jua jar. Napa jar di hati? Ampun inya jar. Hati ni mamadahakan lain ampun surang. Coba kita ni takarasi, wah jibis batarus ha. Urang kadada jua he. Nah, basumpal tu kita baru sumpal andak basah. Ih, ya nang kawan. Dia tatukui bakas. Ih, kawan mah kalau pina cair banar. Ada tahu manumpang ke sebelah pesawat. Artinya tuh, hati kita, hati kita nih bersih, hati kita nih. Ayo ja biarlah kita tuh handak jumput di urang. Pasti badahulu inya. Nang apa kah? Ampun urangnya. Cuma kita ini makarasi, nang ujar aja kita karasi. Pokoknya samunyaannya tuh hati sudah. Makanya di urang bahari itu hati kada kawa didustai. Hati ini handak baik, nang kada baik ini siapa? Ya nafsu. Nah, kita ni nafsunya ada di awak. Jadi mun hati kita ni, hati itu bujur. Hati nang hidup, makanya urang mangaji sifat 20 ini termasuk mahidupakan hati. Supaya hati kita bujur, karena hati kita ni mati. Ya. Bila hati hidup, nafsu garing. Bila nafsu hidup, hati garing. Nya nafsu ini permintaannya kada mau tuntung dan pasti berhasil, harus berhasil. Nafsu nih dihina urang kada hakun, disambat urang susah kada hakun, dipuji urang himung, bila kada dipuji urang masahakan parang. Ah, itu nafsu tuh. Ada hati, ujar hati kita nih hina. Hati ni pinandu lawan Tuhan. Kita ni kada ada sedikit-dikit baisi kelebihan. Walaupun di awak dijulung Tuhan hibak kelebihan, ya tu kada maakui duitnya. Hibak kelebihan dijulung Tuhan. Kaya orang wali-wali tu hibak. Kaya Syekh Abdul Qadir Jailani, tulang hayam di sini. Jadi hayam. Hibak kelebihan, tetap sidin kada maakui ini kelebihan sidin. Dan semuanya ini cin kelebihan Allah Ta'ala, bukan kelebihan sidin. Ada kita, ada jua sedikit nang pina kaya nujum tu menangguh-nangguh bah. Bilang bapalkat di muka rumah nah, tukang periksa ahli jarang melisit. Beuh, 100%. Jadi nang balu-balu handak balaki minta banyu situ nah. Kada ngalih-ngalih nang balu handak balaki minta banyu, baguru Andi ni gin biris. Asa nang mana-mana minta banyu. Tapi kada ada maksud nang balu guru Andi lah. Ada lah guru Andi. Bujuran, mun nang balu tuh handak balaki minta banyu, guru Andi ni ben lakas kawin. Ujar guru Andi pas banar. Ih, mun handak kada ngalih nang tukang tawar ni nah, hakun basarukuyan. Cuma bakurang balabih aja pang jar guru Andi, tampulu mangatam ni nah. Ih. Kembali kita. Jadi Allah Ta'ala itu bagawi kada bahajat apa-apa dan kada bahajat siapa-siapa. Bila sidin handak jadi. Bila sidin handak menyigarakan, biarkan baubat. Cuma kanapa jadi baubat? Disuruh oleh Allah. Kita manggawi suruhan Allah, diberi oleh Allah Ta'ala pahala yang ngarannya ibadah. Jadi kita baubat ibadah, kita makan ibadah. Tadi ingat sudah, disuruh Tuhan pang. Kita gawi ai, kanyang, bagawi suruh Tuhan, handak sugih lah, kada. Nya sugih ambil, nya kada sugih kada apa-apa ai, karena disuruh Tuhan. Kita misalnya lah musim kena lumbuk, batanam lumbuk. Ujar kita batanam lumbuk ni disuruh Tuhan. Handak babuat baik lawan anak bini, munnya bapakulih, nya kada-kada. Kita batanam, dabau banjir. Latupan sakampungan, kaurang-urangnya latup. Maka lumbuk ni bila latup kita malagi asa latup kapala diumpat, nyanyuk disamput sudah ja misal. Tapi sudah bapasang niat tadi kalo untuk babuat kebaikan manapakai anak bini sudah mamutik. Walaupun barangnya kada mamutik, diberi Tuhan pahala sudah. Maasi disuruh Tuhan, baniat tu pulang gasan baibadah. Amun taputik, mau dubul sama sakali, taputik lumbuknya, maka baniat sudah buat baik lawan bini nih, tukarakan bini mukana, baju, beuh. Nah, babini sayang tu pang lawan laki, weh, bini kita tukarakan baju, oh mak, ada bataha lagi, kada usah bagijip mata aja, kopi hadir di tangah awak dah. Nah, jar, kopi kabahnya, susu kabahnya jar. Susu nang mana jar? Napa, uma, liwar lincahnya. Pas kada baduit. Umanya, kopi ulah saurang. Nasib jar nang laki. Tapa bini, ada uang abang disayang, kada ada uang abang ditandang. Ya nang kaka ini nih. Baya ada duit, handak kopi kah pian? Weh, handak napa pian? Ya, baju hanyar. Pasar amas 10 gram tukarakan nang kalu. Tahantam takana macet. Lumbuk tinggalam, banih lumung sudah. Di situ membuktiakan setia kada. Bini kita tu diuji nang bujur setia dalam keadaan susah. Amun duit banyak, jablay gin sayang, percaya aja biar. Ada senang bini dalam rumah, bujuran. Ha, ka aja malihat bulu matanya kada suah. Bini nang semalam dia muha, duit banyak di kantung. Amun kada sing duitan, oh mah ini lah atawa muha gin kusut. Maka kita di pina mobil jua bari tanda jua lah. Munnya kada baduit tu pina lambat ka pasar tu balimbah, bingung jua. Munnya ada duit tu, wah, kutu-kutu, nur, nur, naik. Biar kada ada baduit tu asa barat. Asa kada wani naik, nicis sabagana. Bingung jua, duit ni kaya bakaramat. Duit ni ujar guru bahari di sidin, kartas bakaramat. Bujur jua dipaham-paham. Duit tu kan kartas. Cuma urang mancari nitu, kartas nitu, julung kartas nang lain kada payu. Tapi kartas ngitu, anu, barebut. Iya jua kartas bakaramat, iya duit. Hah, coba urang mangaji tauhid kada tapagang pang lawan duit, mun bapagang lawan duit pas kada baduit harau jauh banyu. Artinya napa? Duit itu diberikan keistimewaan. Kartas bakaramat. Munnya lain paling itu di warung kada hakun urang. Ayo ja. Biar nang kuitansi, bamaterai ya pulang. Nukar anu ja, nukar aqua, kada hakun buhannya. Tapi julung 5.000 menarik. Artinya kartas tadi karamat, model beberapa kartas ada kartas istimewa. Sama kita manusia nih, beberapa banyak manusia. Di antara manusia yang banyak ada dipilih oleh Allah Ta'ala sebagai kekasihnya, tapi disembunyiakan Tuhan, kada ditampaiakan. Bahkan orang-orang yang jadi wali Allah Ta'ala nih banyak hakun basambunyi, kada hakun batampai. Nih di akhir-akhir zaman nih banyak aja guru-guru yang hebat tuh kada hakun batampai. Kanapa kada hakun batampai? Ai ngalih urang basambunyi. Mun batampai, cukup Allah Ta'ala gin nang batampai, Nabi Muhammad gin umpat surang. Nah, ada kita nih handak aku alim, aku hibat. Kada usah gin alim, cukup Tuhan gin lawan Nabi Muhammad saurang kada usah umpat. Mun kita mangaku alim jua, Nabi Muhammad pang napa? Nah, di situ kita membujurakan hati kita. Kalau kita sudah mengaji sifat 20 ini, satu, yang hebat tu Allah. Nang kada hebat tu kita. Nang harus dipuji itu Allah dan Rasulullah. Nang kada dipuji itu ya kita. Kita kada layak menerima pujian. Makanya setiap orang nang dapat rezeki, alhamdulillah. Artinya apa? Seluruh pujian itu untuk Allah, bukan untuk kita. Apa aja tuh? Ada kita ini baru dipuji-puji itu suka. Kita tuh laki dipuji bini, oh, abahnya dia pina awit muda, amalan apa aja. Wah, himung. Ya, salawat banyak aja. Bujur aja pang. Cuma himungnya itu luput. Ikam usah himung mungkin. Ada bini bilang, mamanya jauh ini pina bercahaya muha. Kaya bintang siang di waktu subuh nih. Wih, dah langkar aja. Oh, umanya baca salawat. Di mana tahu? Ujar Haji Hamid jar di mana. Pulang. Aku dia balik pulang. Artinya tuh, tidak lain kita mengaji sifat 20 ini agar pinandu lawan Allah. Hati kita bujur, kita seorang hamba, kita kada punya apa-apa. Kenapa kita hidup di dunia punya apa-apa? Itu kelebihan dan kebaikan Allah. Seluruhnya yang kita miliki, mata kita, telinga kita, awak kita, yang disebut dengan rahmat tadi. Jadi rahmat Allah, kita ini semunyaannya hidup di dalam lautan rahmat Allah. Garing ada jua rahmat Allah Ta'ala. Kalau pang garing tu kada bagus, kada. Bahkan kadang-kadang bagus garing pada sigar. Kita ni nah lagi mun sigar, kada tapi mangiau Tuhan. Oh, duit banyak, awak sigar, latih-latih di pasar. Oh, lagi kisah nukar supi pasar nah saban hari. Kada tahu bajikir napa-napa, bang garing. Allahumma shalli ala. Nah, bagus garing ini berarti pada sigar, mun sigar tayau barangnya. Ka Banjar dua kali seminggu diskutik burungnya. Kawan, kawan tahu, ai duit banyak kan bahabisan. Bini Banjar ada, Muntai ada, Kandangan ada, hantup tarus, ai duit banyak, jablay dilirik semuanya misalnya. Belang garing. Manya, pintakan pang banyu tuan guru. Heh, bilang bini, hanyar sadar. Amunnya kada garing hanyar, kita ini begaring suaranya bagus. Lihat aja kita ini garing, ingat lawan mati. Amunnya kada garing, kada ingat, tangah malam garing. Nang mati sakumanya jar. Napa jar nang bini? Kaina mati abahnya, duit banyak lagi. Kada kepin hijau panjanak, napa kalambu ni? Ada kalambu ni putih jar nang bini, kada hijau. Baingat, baistighfar. Eh bang, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nah, bepek-bepek jar bini. Napa nang kaya ampih? Nukar HP ampih pokoknya, nukar kandaraan lagi, baik bajikir aja lagi, gara-gara garing. Jangan kada garing. Nukar Inma, nukar PCI, nukar HP, iPhone, apal bego. Iya kan mau HP nang Samsung minggir. Lagi baduit, belang garing. Nah, berarti garing itu membawa rahmat. Jangan dikira garing itu menyiksa kita, kada. Tuhan menggaringkan kita, membaikan hati kita. Kada sedikit urang nang sigar tu kada waras. Kada sedikit urang garing itu waras. Napa nang waras? Hatinya waras. Ayo aja kita mun garing bujuran tu. Tangah malam, ingat mati. Apalagi nang sudah liwat 40 nih. Mah aja sawat jua kaja aku nih. Babini dua. Napa jar bini-bini nah, kalau aku anak sal malam ini nih. Bujuran tuh kita nih. Jadi garing kita itu membawa rahmat. Di saat urang garing disuntik dokter, suntik oleh dokter tatap garing. Nuk, apa ngarannya? Ubat julungi kada waras jua. Maka sifat 20 pang sudah. Allah Ta'ala jua, biar basujud mun tuan balum manyigarakan kada apa-apa aja. Bagus. Di saat itu sudah ubat kada mampan lagi, suntikan kada mampan lagi, urutan kada mampan lagi. Di saat itu bujur sudah. Pian haja lagi Tuhan ai. Urang ini mengaji sifat 20 tidak hanya cuma mengerti, tapi rasa dapat sudah. Dasar bujur merasa Tuhan segala-galanya. Ada kita ni paham mengerti gin rasa belum dapat sudah lumayan. Lihat ya, urang mengerti lawan dapat rasa beda. Misal, ada urang tagugur di higa batang. Di higa batang. Ada nang tagugur di tangah laut. Sama pada batauhid, sama pada mangaji sifat 20. Ujar nang di batang, Tuhan jua manyalamatakan, tapi batang di higa. Ada nang di tangah laut, kamana bajangkau? Pian haja lagi Tuhan ai, itu bulat lawan rasa-rasanya inya tauhid tuh. Kada marga mangarti dan lawan rasa-rasanya dasar pian Tuhan ai, bakuti kamana? Ada nang di batang tadi, batang ada jar. Artinya kan masih ada bajangkau di batang. Atau misalnya gadang ada, ada gadang. Tapi kalau di tangah laut ini, paham, mengerti, dan dapat terasa. Di saat kita diberikan musibah oleh Allah Ta'ala, Tuhan handak memberikan rasa bepegang lawan sidin. Kita nari kada mangarti. Managuk ubat kada tadas, disuntik pina kada waras. Tuhan handak menyuruh hati kita bepegang lawan sidin, bukan lawan ubat. Kita nari kada mangarti paanggapan. Maka kita ni paanggapan lagi halus. Bila kada, apalagi misalnya lagi besuntik kada waras, duktur ni mamahai, nah camuh lagi manusia ini. Ni kada mangarti lagi, makinya duktur kada kawa mawarasakan, jar duktur, aku ni bausaha. Bausaha aja bayar muha sejuta. Jadi mudah-mudahan dalam pertemuan kali ini kita sama-sama mudahan diberikan paham dan mengerti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang ada di alam semesta ini tidak luput daripada rahmat Allah Ta'ala. Apapun nikmat, garing, sihat, semunyaannya mengandung rahmat dan kebaikan Allah, asal kita berpikir dengan kebaikan Allah. Kita garing, garing itu membawa rahmat. Makin banyak kita ingat mati, makin banyak kita sadar diri. Kadang-kadang waktu sigar kita kada sadar diri. Jadi garing membawa rahmat dan membawa nikmat. Jadi kita kada menyalahkan Tuhan. Semunyaannya apa nang dijulung Tuhan baik lawan kita. Mudah-mudahan hati kita sampai akhir hayat kita tetap kada bahual lawan Allah. Apapun sampai kematian pun diberi Tuhan, rida aku Tuhan ai. Mudahan kita rida. Di saat malakal maut datang, ambil Tuhan ai, kada apa-apa. Ulun rida. Kita kadang-kadang sangkal kada hakun mati, rami ja di sini, kada tahu padang sakit. Ih, nah mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan pahaman nang bujur oleh Allah, dan mudah-mudahan kulawarga kita yang membantu dalam pengajian ini memberikan sumbangsihnya. Ulun kada bisa menyebutkan satu persatu namanya, dan mudah-mudahan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikannya, dibalas oleh Rasulullah kebaikannya. Mudah-mudahan segala hajat dan keinginannya dikabulkan oleh Allah. Jikalau mereka sakit, diangkat sakitnya oleh Allah. Jikalau mereka susah, dikeluarkan dalam kesusahannya. Jikalau mereka garing, diangkat oleh Allah Ta'ala segala penyakitnya dan dikabulkan oleh Allah segala hajat dan keinginannya, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'in ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika wa ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'in ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika wa ta'atika an ma'siyatika wa fadlika amman siwak. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا معين يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وطاعتك عن معصيتك وفضلك عمن سواك. رب زدنا علما نافعا، رب زدنا علما نافعا، رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا كفهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين، ارحمنا وعافنا واعف عنا، وعلى طاعتك وشكرك أعنا، وعلى الإيمان والإسلام الكاملين جمعا توفنا، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا، ولا تحرمنا اللهم في غفلة، ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعيننا واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل ربك رب العزة، سبحان ربك عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.